Laitnai mia wate wamani jarai tisani tei torui tisa kinar kuagai bai thangbai kha tei abubai shemol debormani tongma nokbo lomkha abubai baksa amchayo kaisa chuchu jaijor tongmani bo bai klai phaimani koktoma 17 gulagati constituency ni bising khobjanai ramhori para erese village tongkosang lukurokni bagai lama tei jaijor kaisa chuchu thanglai so khlaijaknai tongmani Sawiman ka lama talcha segango snamungni samung paikha fiaba jaijor bai thangmani jari tabuk ramhori parabo tongkosang tongnai lukurok thanglai so khlai manbailia haini bagai dati lama tei jaijono kaisa snamui rofinani bagai salaika amchaini Shamol Deborma Takuk tini ni no gana phainai je pul baikha sungnuk phaikha ba bupur baikha ba tam khoti inka kisa sai sukru bisai kenan kane আচ্ছা আনমংকে ব্যাপারংখা ম থানাই গত বছর পয়সা প্রাতংখা আফ্রু ব্রিজ বাস বাই থামাইকিয়া আফ্রু মোটামুটি yang হাকওয়াকজাক আফ্রু এক সাইডকে বুলদারখা আনিংকে লাইলিয়া আফ্রাং সাকা বারে বারে যারা আর যে কর্মকর্তা নেতার কিনে রং সাকা ওই yang রিয়াং কিমেরু গাফ্রু বানি হাওদে কাখা যে আবন পরখা আনি লামাকু অসুবিধাংখা ফুট ব্রিজ বাই থাকা নি না স্টিল ব্রিজ গাম পরখা চিনি Emne sarjong sainai borok repair khai ke taklai ke morak nang him tong ka mat ke kenai ke sigang watiyo waisa thangka ko akha mia ni watiyo ke mar ngi tau ke ang himlong lama krei bridge bo hanging tong kha ke yang ani ganti thangka ko agai pura wall thangka tabang thuman nok ko thangnai tong go ke ta ni wak nok wak sas khani ki jang than khani tong mani tinta room abo bo ko akha emon osubida tang din thuimia anok ni ko mani khni beng sori ma tong thang ni tam khoti inka ba tam thangka bisiba ani thangka bolte besibag ani wak nok tangmani ar prai 2 lakh ari lang motong thangka engke ani tabu wal tangmani a wal bo thangka gortai ani letin tong pura a wal ba atas khaja abo beng kwak bakya tawani yang tai 3 meter gong sinang tuman nok bo thana position mohya songkang to bu puru kwa khabo mo hai kwang mo bolte ke o 2 din 3 din bisingo no mo hengo Kurben pergi mia o 2 din pore wari hai hengata mo ko bothai klai mo doira para gasoban andan ni mo kaisa ramhori para nearest or TSR camp tongo hospital tongo mun gana wal apni sini mungke ani bung Shamol Deborma bufan bo mungkha kan baba thikia Buddhi Chandra Deborma mo hai অবস্থা ta abu sarkar thani dabi rok kuno tu nai abo to manai thai sini tabu edisi prosesan bang sajak tongo sini emle sarjongno gatai aboni loge loge sini rai sarkar khe nojor disi khaitung mono itimodde borok kaisa buldar phanna bagai ang kaisa koimung tongo tai plus ngangke ang ta buino hoti hima tongo ang ta hima lama kri engke tabo buni yang tise himi ma tongo buino hoti him tonga engke abo emne ke bupur rogot senam dakna mo ke sibe nama lagi senamani steel bridge abon pore ke bainai o planmi baikha ebar bor repair khai peke chini edi sarkar am pore ke him tongkha engke tabu o hakwang pore kang tai hima lama kerja engke tabu tisa tolatinyo himi ma tong tisa tolatin joton himi ma tong haisula te buino hoti mathangka komeki nati nti bar mang kata tisa ka emne koi poribarok o jaga je ni yang phaching tongna je baimani jaga yang ti thango yang tola thangka to yang prai sada sepore tongo yang oro 3-4 bar tongo 3-4 poribar tongo moti sarkar ni jatna abdam khaita goro motamoti 20-30 poribar oro sai tongha yang ti thangi meya mo shortcut ta shortcut obo mo binokati malai le to beleka